Hello, ripengrang, sakantikon rimchaksoa ia gitalgipa video-na. Do na·simang niaenga Armorong TV YouTube channel-ko. Da·alni video na·simangna mingsa kobor ba kattako iano agana gita ia video-ko ra·baha. Ia video-de an·chingni nikronggijagipa ba knaronggijagipa katta ba kamko na·simangna ia video-o parakatna gita ra·baha. Uan maidakgipa katta ba kam ong·achim, na·simang mijaminio social media-o saksa an·chingni A·chik mandeoni ua rongtalbegipa an·chingni Kristian bebera·anio rongtalgipa sastroko so·aha ine social media-o parakataniko an·ching niksona aro uako ma·sisona gita man·ahachim. Indake ua maini gimin ua rongtalbegipa sastroko so·aha? Uani gimin ua call ka·e uno sing·china gita uni phone number-rangkoba ua social media-o on·ataha. Indake un baksa call ka·e uko sing·aniko dakaha aro ua maini gimin sastroko so·aha ine sing·aton ua maidakgipa kattarangko aganachim, na·simang iano uni agangipa kattarangko knae aro ma·sirangna gita man·gen. Oe, acha dake mingnade, na·a Ranggichu A·dokrima? Oe. Acha dake mingna, nang·ni sastroko so·a ingipani gimino nang·ni call ka·e sing·na gita man·gen inani gimin ade sing·e niatengachim. O, de, sing·bra. Acha, na·a mai miksonganio ua an·chingni rongtalbegipa sastrokora so·aha? Angni miksongani so·anide angade maikana Isolni Jisuni re·baaniko nangnik chong·mot, besa angade Jisuko aganchakaniko nangnike so·aha angade. Acha. Maina Jisu re·bara da·o, Jisuara manderangara pamo re·baanirangara sikenga. Jisude kema bi·aniko gisik senge dongenga ine sikenga. Ini gimin Jisuara kema bi·e donganiko senge dongenga ine banoba seako nikama, ade nakarangko nikjani gimin ija, sastroko poraiba dongpaja, dongade, diba alam la poraide niachim. Ini gimin angade, da·onaba Jisuara re·bakuja, aro senge dongana. Ini gimin ade Jisuko nikna simatem, Jisuara mai dakgipa gipokgipa ong·enma, gisik ong·enma, nikna simatem mari Jisuko ade aganchakaniko nangnikema angade, an·tang challenge ka·a gitaba angade so·aiha aro maina da·o Jisu re·bagenchim ong·ode maina senge dongenga, senge dongija re·bae re·baeboara. Jekoba jakoba jekoba sachiba on·aiboara, wa·achiba norokchiba so·atnarangora so·ataiboha, norokchi gatnarangora gataiboha, salgichi rimima chang·a rimaiboha. Indake dakaiboara, Nokgipara maina re·bakujaenga, ine gimin so·ataia aro angade. O, Isolni re·bakujani giminsa, bini re·baani ru·utani giminsa, na·ade sastroko so·aijok. Oe. Uasa nang·ni neng·nikade mo? Uasa ong·ja aro bang·a angni neng·nikani maina an·chingde maina torom ska ska meli griktokjaenga, maina meli grikna nanga, indiba bang·a denomination-de an·chingde pangchakna man·ja, ua jingchim jokatna man·gen, ia jingchim ia ma·ma jokatna man·gen ine agana man·ja, indiba mite mande dake olakkigiparangko galbo, aro unbaksana wak cha·a, matchu cha·ani beng·a dakgiparangko galna nanga. Ua dakgipa tol·e skigipa pangrongrangko anga bang·en nidika, angni gimin angade ua jean skienga uako anga an·tang gita chanatenga. Anga skienga ba anga aganenga ua gita. Jekai nang·ni an·chia nang·ni an·chi ba nang·ni janggia nang·ni janggi, nang·ni cha·a nang·ni cha·a mo. Na·re so·a aro angre so·a. Uni gimin nang·ni janggia nang·ni janggi na·re so·a, na·a nanga aro anga na·aba. Uni gimin anga na·simangni ba an·ching a·gilsakni ba an·ching Kristianrangni bang·a kamrangni gimin angara neng·nikchakeba nika, uni gimin ong·nikeba nikangchakja anga, uni gimin ade ong·e nikja, maina Kristian ong·ahode beben manderangde Kristian, Kristian, anga Kristian dakenga. Chu ringe anga Kristian ine kraama? Uni gimin mandera agane torom ska skaba, sikse ra·anirangoba nokna, baku nokna rika dakanirangoba mai dakana, dot rikerang chisokenga, mai dakana sani a·selnara, ma·gipa pagipani toromna wate on·na skiani a·selna, maina toromni gimin aran dake manderangko sokatna siatang sokatenga. Toromara maia indide, ka·saaniko sengna nangachimba uarangara, ka·saaniko sengjade. Uni gimin ade bang·a nakanani sing·chakema angade nakananiba an·tangko Jisuno an·tange boli on·ataba ong·aia. Jekai Abraham an·tangni debanteko Jisuara ka·sama ka·sajama? Angna aganchakama chakjama, angba dake niagipa sasa angade an·tangko dake niatasan ong·aia angade. Acha. Na·a a·gilsako ian dake manderangni dingtang dingtang Jisu Kristoko bebe ra·eba, an·tango torom donga ine ma·siba, ia ong·gija dakarangni giminsa na·ade sastroko so·aiaha mo? Oeba. Na·a sastroko so·ani ja·mano na·a mamingba ong·jama? Anga maming ong·jaba. Anga Nokgipa aganchakja. Da·onaba anga Nokgipako sandiachim. Sastroko so·ani ja·manosa na·a Nokgipako nanganiming chanchiaiahama? Sastroko so·na skangan anga sandia, anga sandikenga, un ja·manoba angna aganchaka dongja. Indiba anga talatgenchim ong·ode even anga skanggipa anga Assamo, simitan Guwahatio mo. Acha. Uno kam ka·onde anga mandil nokrangko, mite nok dakgiparangko anga pe·e gipinrang baksa Nokgipani giminan dakgrika mo. Acha. Iarangni gimin dakgrika ine angko doka sata, indiba nampilaia, indiba gari gni ong·pile, se·atanga mande nokrangko, chipu dakgiparangko, bostarangko, chikkang sementrang galanga, indakgimin ja·man debo nidang dakgrike kebaha ine anganan Jisuko sokbaraha, indakgimin adinoni re·bara nakode anga Jisuko anga nikna man·chai mingsa angara indakana uno miteko pe·a mitongara angara naksa amaha, nani angna gisikoba aganata aro nachiloba aganata ong·a aro. Indakgimin angara unora an·senga bilongen maina paroarang bilbara, sarurang, do·bretrang bilbarangni gimin uno mitingo naksa an·senga, uno an·senga gita sasa angara an·seng chaina sikeming. Da·ora maina sa soa so·aha. Dake ong·aha. Nini nokchina re·bara anga, da·ode COVID-19-ani ja·mano anga, skul nokko angko lockdown ka·onirang anga nokchini okkena cha·na re·baranirangko kata nini re·angpilosa police-rang doka daka, an·chijak upile, a·mango soroko gipin kope doka daka indiba, anga iarangni gimin ding·dolaoni gimin anga nebrang·oba, social media-oba upload ka·ate, police wala gunda hai inerang. Uni gimin da·ode angko thanaraba rim·china, court-naba rim·china, boba ade challenge ka·jok, father ba pastor-ba jebangko iani statement ra·china, action ra·china, ineba angade sastroko song·a, song·gen, uni gimin angko action ra·china, uni gimin anga New Testament-na charinggen, ineming. Dingding dingtang dakgiparangni gimin anga chapa ka·atgen, ineming. Uni gimin da·ode maikana angara iakode donatenga, iaba so·a, so·a, indakgimin anga uchini kuatchini dong, uno anga nokona sokbaha, uno maikana angara Jisuko nikna sikeming uno anga saiaha. Jisu dongja, Jisu nigo, de, na·a dongja, angko tarija, na·a angko ong·atja, ine saiaha, salgichiko nijoeming. Unora maikana, angni anga biteko man·aha, nokgipani ka·o nangani biteko, maikana an·tang adian, be·en pil·pil ari, an·tangan a·chil mangaia, an·tangan ja·sku dipa nangaia, a·mango indakgimin salgichiko nijoeming. Jisu na·a angna chichakani an·tangan agane an·tangan, indake aska, automatic grapna nanga. Indake nokgipani Jisuni jolni ibaniko uia, ine ja·mano, un ja·mano angna agana a·chilpae, a·gilsakode kal·ani rasana. Beben ia gising ore kal·ani rasa ong·aia. Bene iara darangni chasongba ong·ja, Jisuni chasongsa jokona mo. Uni gimin, ni chengna nanganide uan ka·sa ripengrang uni chengna nanggipa ga·akaro mo. Maina nokgipa agana ge·eta gitako on·na uni gimin, sakgipinna ka·sa gipona, ge·eta gital on·aha an·chingde maikana, ge·eta gital on·aha uan gitchamna gitade gitalan nambatgipa ong·a ba uni gimin an·chingde sastroni gimin kattani bano sea bano donga uni gimin jegrikchai kajing utani, dengduk utani dongjaba manderangara meli·gopna nangachim gimikan. Uikon seako naba poraina man·ja, beben poraina nangchongmota angaba, anirang saksa ja·rikpae dakchipana nangachimba manderangba baksa chonnikgisa roa uan, soa jegrikchina inoba gilchi re·gijaparang chonnikgen, churinggiparang chonnikgen, indiba, bian josi dia, koromchi dia dakgiparangde, uarangde jil dongaigen. Indake anga chanchia, bian nama mande, uarangde mamung koba aganchakgen. Bian namgijagiparangde, uarangde, maikana, aganchakgen, saya dakgen, ian ro. Indakgimin angara maika iarangko so·aha, uni gimin nokgipani donga ineba angade bebe ra·aha. Uni gimin jekon anga so·aha, so·aha, New Testament, Old Testament nanggipa dal·gipako. Indiba beben kode anga nokgipako gimik simantai aro nokgipani ku·rang on·ako knatani sikesa angade so·aha. Indakgimin da·ode maikana, da·ode angade uko so·genchim ong·o sastro dongja, ia ong·ja, sastro donga. Indakgimin ango da·o ba jakoba New Testament-ba donga, Old Testament-ba donga. Indakgimin angade maikana, an·tangni sastro pangchakna, an·tangni sastroko so·e galaha. Maini gimin, skang maika nokgipani dongo, an·chinga uan dake nokgipani dongtaiode an·chingna mai dake man·gen, maika nokgipako mikkang man·chaba mai dake man·cha nikgen. Jisu aro bokenggenma, Jisu nenggenma, dal·enggenma, chonenggenma, ukoba nikna man·cha ine mingsa angade. Target ine, salgiko ine mikchate a·ako mikchate are, nokgipana bai kange suatai aro. Uni gimin nokgipa beng·a, salgiko rim·chakna dina, a·ako rim·chakna dina, Jisu salgiko sori ra·na dina. Gimikkon chone ra·a, mikchata, nakge ra·a, nakgipa nokgipa angna da·o mamungkoba aganchakja. Na·a nokgipani aganako nangnikani giminsa, sastrokode so·a ong·aijokmo. Oe. Na·simang uni agangipa kattarangko knae aro ma·sie ra·angna gita man·aha. An·chingni Kristian bebe ra·anio rongtalbegipa sastroko ua maini gimin so·achim, ua an·tangan an·chingna parakataha aro agananiko dakataha. Uan aiao inmanani aro jagokani kam ba katta ong·a ine da·alo an·ching chanchie nikatna gita man·a. Ua maini gimin so·achim, an·ching chanchionion chanchisokna gita ampilja aro agana gita ampilja ine an·tangde chanchion chanchisokna ampiljaha. Da·alni video-de iasan ripengrang, nisoenggipa sakantikon mitela. Re·baenggipa video-o minggipin video-ko niangskana sakantikon mitelbea.